now the verbs have been covered, and we are talking about some good words which are related to kitchen itself. So sumptuous food. When you are having a sumptuous food, it means kind of छप्पन भोग, means just जो बहुत lavish है, उसमें बहुत सारी चीजें मिली हुई हैं, बहुत variety है food की. So then that food is sumptuous food. Next one is floret. Now floret is एक तो डेजी जैसे फ्लावर्स जो होते हैं, जो कि गुच्छों में होते हैं, छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं और वो गुच्छों में होते हैं. और दूसरे जो आपका ब्रोकली है या कॉलीफ्लावर, गोभी है, उसके जो छोटे छोटे पीसेस हेड के जो होते हैं, दे आर ऑल्सो फ्लोरेट्स. यू कैन सी हियर छोटे छोटे पार्ट जो उनके हम करते हैं कुक करने से पहले, दे आर फ्लोरेट्स. देन कोई चीज जो बहुत टेस्टी लग रही है, बहुत ही डिलीशियस लग रही है, that also can be known as delectable. So mouth watering means मुंह में पानी ला देने वाली, tempting means ललचाने वाली, delightful means बहुत आनंद देने वाली. So you can use delectable for some delicious or tempting food. Then delicacies. When you go to restaurant, you will see in menu, हर menu में generally delicacies एक section होता है. Now delicacies means कि उस restaurant या उस place की speciality, generally special dish जो कि आसानी से हर जगह नहीं मिलेगी, उस particular जगह या restaurant की speciality है. Okay. Now the next one, batter. Batter is generally mixture of flour, eggs and milk, and it is used in cooking. And it is not necessary कि ये तीनों ingredients ही हो. Even two of them are fine enough. And batter could be made of so many things, जिसको हिंदी में घोल कह सकते हैं, एक homogeneous घोल. Stuffed capsicum. The purpose is to tell you about stuffed. So stuffed means जब आप भरवा बनाते हैं, भरवा. So stuffed पराठा हो सकता है, stuffed capsicum हो सकता है. Means stuff करके जब आप आलू या कोई दूसरा substance आप उसमें stuff करके बनाते हैं. So that is known as stuffing. The process is known as stuffing. And जो capsicum जैसे भरवा आपने बनाया तो stuffed capsicum कहलाएगा. Now you can see crisp. Crisp means pleasantly or sufficiently hard. जैसे बिस्किट होते हैं वो crisp होते हैं, right? कुरकुरे होते हैं. And then crunchy. Crunchy means something which makes sound. जैसे पापड़ है, जब आप उसे खाते हैं तो it makes sound. So crispy means कुरकुरे, while crunchy means something that is making sound while eating. Cabbage या बंद गोभी generally हम जब उसके pieces करते हैं, so they are known as shreds, or we can call it shredded cabbage. Same way strand, जैसे for example saffron. Saffron में जो उसका एक एक रेशा होता है, रेशा, उसको हम strand बोलते हैं. So a strand of something such as hair, इस hair का हो सकता है, wire का हो सकता है, और इस case में जैसे अब saffron है तो उसका रेशा. You can see the example. She tried to blow a gray strand of hair from her eyes. So hair का जो एक बाल जिसको हम बोलते हैं, so strand of hair भी बोल सकते हैं. Now let's talk about the different sentences, और ये जो भी आपने verbs अभी देखे हैं, उनको हम कैसे utilize कर सकते हैं रेसिपी लिखने के लिए. एक बर्तन में थोड़ा बेसन लें. Take a little gram flour in a vessel. So you can see, you can correlate, right? Vessel बर्तन के लिए यूज हो गया, बेसन, ग्राम, फ्लावर and all. The next is उसमें एक गिलास पानी उड़ेले. उड़ेलने के लिए आपने pour आपने देखा है. So pour a glass of water in it. फिर उसमें 2 चुटकी नमक डालें. Then add 2 pinches of salt to it. उसमें एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालें. Add 1 teaspoon coriander powder to it.
आधा चम्मच लाल मिर्च और गरम मसाला इसमें मिलाएं. Add half teaspoon red chili and गरम मसाला to it. अब गरम मसाला की जगह मिक्स्ड स्पाइसेस भी आप यूज कर सकते हैं. मिक्स्ड स्पाइसेस फॉर गरम मसाला. देन इसमें एक बड़ा चम्मच अजवाइन डालें. Add a tablespoon of celery to it. Celery or carom seeds. So add a tablespoon of carom seeds or celery to it. आधा चम्मच भुना जीरा भी डालें. Mix half a teaspoon roasted cumin seeds. When you want to say कि भुना जीरा डाल के मिला ले, then you are going to use mix, otherwise simply add. इस घोल को चम्मच से चलाएं. Stir. Stir the batter with a spoon. एक प्याज के छोटे छोटे टुकड़े कर लें. Chop an onion. थोड़ी सी अदरक लेकर उसके छोटे टुकड़े कर लें. Take a little ginger and cut it into small pieces. इनको धीमी आंच में देशी घी में तब तक तलें जब तक यह तलने की आवाज करने लगे. Fry them in pure ghee on low heat till they start crackling. अब इन तले हुए अदरक व प्याज के टुकड़ों को पहले से तैयार घोल में मिला दें. Now mix these fried ginger and onion pieces into the already prepared batter. अब इस घोल में चने का आटा व मक्के का आटा एक एक कटोरी मिला दें. Now mix gram flour and maize flour 1 bowl each in this solution. You could also use batter here. इस मिश्रण को अच्छी तरह से गूंथ लें. Knead this mixture well. जरूरत पड़ने पर थोड़ा पानी छिड़क ले, परंतु पानी इसमें उड़ेले नहीं. Sprinkle some water if needed, but do not pour water into it. आपका गुथा हुआ आटा अब पकौड़े बनाने के लिए तैयार है. Your dough, because गुथा हुआ आटा, we can call it dough now, is now ready to make pakoras. You can also use fritters instead of pakoras. एक कढ़ाई में लगभग 250 ml सरसों का तेल उड़ेलें. Pour about 250 ml of mustard oil in a wok or pan. कढ़ाई के लिए wok. अब इसे तेज आंच पर रख दें. Now keep it on high heat or high flames. गुथे हुए आटे के छोटे छोटे हिस्से लें और इसे धीरे से कढ़ाई में डालें. Take a small portion of the dough and drop it gently into the wok or pan. यहाँ drop यूज किया गया है because उसको धीरे धीरे ऊपर से छोड़ना है. That's why drop. इनको अच्छी तरह से फ्राई करें. Deep fry them. बीच बीच में करछुल से हिलाते रहें. Keep stirring occasionally with a ladle. पकौड़ों को सुनहरा और कुरकुरा होने तक तलें. Fry the pakoras fritters till they become golden and crisp. अब पकौड़ों को कोलेंडर में या किचन टिश्यू में निकाल लें. Now remove the pakoras or fritters in a colander or in a kitchen tissue. गैस को थोड़ी धीमी कर दें और फिर बचे हुए आटे से यही प्रक्रिया दोहराते रहें. Reduce the heat flame slightly and then repeat the same process with the remaining dough. गैस की आंच को बीच बीच में तेज करते रहें ताकि पकौड़े ठीक से तलें. Turn up the flame occasionally so that the pakoras fry properly. अब इसे धीमी आंच पर रख दें. Now put it on low heat or low flames. इसे धनिया पत्ती से सजा दें. Garnish it with coriander leaves. इसके ऊपर चाट मसाला भी छिड़क सकते हैं. You can also sprinkle chaat masala over it.
इन्हें चाय या कॉफी के साथ मेहमानों को परोस दें. Serve it to guests with tea or coffee. Now again, I would like to highlight that this could not be the best recipe in the world because we have selected the sentences so that we can cover maximum kitchen verbs and kitchen utensils as well as condiments and spices. So this is why we have tried to write the recipe like this. आइए रोटी बनाना सीखते हैं. Let's learn how to make Indian bread or chapati. By the way, many people call it Indian bread. Restaurants, hotels, everywhere they call it Indian bread. But if you search for chapati in different dictionaries, you will find this word. And generally, bread is made with the help of yeast, which is not done in India. So I would prefer calling it chapati or roti, and you can find in English dictionaries too. Now let's talk about पहले थोड़ा आटा एक परात में लें. So first take some flour in a high heaped platter. फिर उसमें आधा ग्लास पानी डालें. Then add half a glass of water to it. अब उसको गूंथ लें. Now knead it. फिर आटे से छोटी छोटी लोई बना लें. Then make small dough balls from this dough. अब इन लोइयों को बेल लें. Now roll these balls. आप इसको roll out भी बोल सकते हैं. Now roll out these balls. तवे को लो फ्लेम पर चढ़ा दें. Place the griddle over the low flame. जब तवा थोड़ा गर्म हो जाए तो बेली हुई लोई को तवे पर डाल दें. When the griddle gets slightly hot, place the rolled chapati on the griddle. थोड़ी देर रोटी सिकने दें. Let the Indian bread or chapati bake for a while. फिर उसे पलट दें और दूसरा साइड भी सिकने दें. Then flip it over and let the other side bake as well. अब सिकी हुई रोटी को चिमटे से पकड़ें. Now hold the baked bread with tongs. इसे दोनों तरफ से तेज आंच पर सेकें. Roast it on the high heat or flame from both sides. गर्मा गर्म रोटी तैयार है. Hot chapati is ready. Now एक और रेसिपी देख लेते हैं. And again, as I said, ये रेसिपी as a cook perfect रेसिपी नहीं है. We have taken these sentences just to ensure कि maximum kitchen verb उसमें cover हो जाए, right? So the purpose is to tell you how to use those kitchen verbs when you write a recipe, and the purpose is not to make you the best cook in the world. भगोने में थोड़ा पानी व स्वादानुसार मसाले डाल दें. Add some water and spices as per taste in a stock pot or vessel. एक प्याज, 2 लहसुन की कली व 25 ग्राम अदरक को लें. Take 1 onion, 2 garlic cloves and 25 grams of ginger. उन्हें एक साथ पीस लें. Grind them together. ग्राइंडर में 2 टमाटर डालकर उनकी प्यूरी बना लें. Add 2 tomatoes to the grinder and make their puree. अब एक पत्ता गोभी, फूल गोभी, गाजर व 300 ग्राम पनीर को लेकर इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लें. Now take a cabbage, cauliflower, carrot and 300 grams of fresh cheese and cut them into small pieces. इस मिक्सचर को भगोने में डाल दें. Add this mixture into the stock pot. एक कढ़ाई में पिसे हुए प्याज, लहसुन, अदरक व प्यूरी को मिला दें. Mix the onion, garlic, ginger and puree in a wok. कढ़ाई को तेज आंच पर 5 मिनट के लिए चढ़ा दें. Place the wok on high flame for 5 minutes. प्यूरी को धीरे धीरे हिलाते रहें. Keep stirring the puree slowly. अब भगोने का भी सारा मिक्सचर कढ़ाई में पलट दें. Now turn all the mixture of the stock pot into the wok. आंच धीमी कर दें. Turn down the heat.
आधे घंटे के लिए इसे धीमी आंच पर पकने दें. Let it cook on low heat for half an hour. और इसको हम ऐसे बना सकते हैं, simmer it for half an hour. बीच बीच में से करछुल से हिलाते रहें. Keep stirring it occasionally with a ladle. आपकी मिक्स्ड वेजिटेबल परोसने के लिए तैयार है. Your mixed vegetable is ready to serve. So with these kind of sentences, I think you should be very clear कि किचन वर्ब्स को और जो किचन यूटेंसिल्स या वेजिटेबल कॉन्डिमेंट्स स्पाइसेस की जो वोकैबुलरी आपने बिल्डअप की है उनको कैसे प्रॉपर्ली यूज करके you can write your own recipe. So all the Vwin students are requested to write recipe of one dish and bring it in the class and discuss and share with other students and discuss it with the trainer also. Thank you very much. Keep watching.